Ja sam sve žene sa sela. One koje mijenjaju beton i vrevu za crnu zemlju i njene mokre mirise. Moje ruke, brazda do brazde, a u svakoj priča utisnuta, priča od rada, od truda, od postojanosti. Moji žuljevi moji su ponos, moj urod, moja trpeza. U meni seljačko srce kuca. Zemlja me rađa kao što ja rađam djecu svoju. Ja zemljino sam dijete. Love me listovi drveća, lovi me trnje kupine, lovi me žudnja za mirom, koje samo selo moje iznjedriti umije. Prije koliko? Ima dosta godina. Udala se, otišla u grad, pa bila dobrih 30 godina još u gradu, no međutim mene je taj grad, kako da velim, nisam imala zraka. Meni treba prostranstvo, meni treba ljepota prirode, selo, pa to je život. Evo recimo ovaj šparhet meni čini milinu jednu, milinu. Pa tu i pohate, tu se kuha, tu se prži, tu unutra se može peći meso i tome slično. Samo mi je malo protan veliki pa mi ne ide unutra pa zato je eto tako ispalo. A pohanje da ne govorim. A inače, općenito, život na selu je divota jedna, a ko to ne voli i možda ne razumije, sad, njegova stvar. Ali meni je to zadovoljstvo.
Zato, nakon svojih 30 i kusur godina sam pobegla na ovaj breg, oplemenili brijeg, puno toga posadili i sad imamo ja i moj gospon od čega živjeti. Imamo, kak se to kaže fino, samo dostatni smo. I to vam je to. Za pohanje nam treba brašno, voda, sol, krušne mrvice i kurkuma. Patliđan ćemo narezati na kolutove. Patliđan ćemo malo posoliti i ostaviti da stoji neko vrijeme dok malo ne omekša. Smjesu za pohanje napravili smo tako da smo u vodu stavili brašno, soli i kurkume. Osim toga trebaju nam i krušne mrvice. Sad ćemo pohati patliđane, tako da ih stavimo prvo u smjesu za pohanje koju smo napravili od brašna, vode, soli i kurkume. Malo odsjedimo, uvaljamo u krušne mrvice i na ulje u tavicu. I fino se slaže i neće se pohat. I to vam je to kaj se tiče pohanja. Dobar tek!